cordes murmurent en secret une chanson d'antan que j'avais oubliée. J'écris des pages, mes doigts imprégnés de l'encre qui coule sur le papier mélancolique du temps que je n'ai pas vu passer. Je revis mes souvenirs qui se sont échappés. Les mots se ressemblent d'une chanson à l'autre, et pourtant je raconte une histoire différente. Les émotions s'assemblent pour parler entre autres d'une vérité au fond qui reste en suspens. Je garde le sourire, même à genoux, dans l'ombre des jours. Je tiens le coup quand tout est gris, quand tout devient flou. Je continue d'écrire même sans parler de nous. Le piano résonne un fragile écho. Quand je suis seule, le poids de mon fardeau brise mon cœur en mille morceaux. Je me sens pas belle même sous la peau. Je retiens mon souffle, comme si j'étais sous l'eau. Alors je me décharge du poids sur mon dos. Des fragments d'hier au creux des cordes. Le temps défile mais rien ne concorde. Je voudrais me plaire, trouver la porte. Je tisse ma vie pour que rien ne déborde. Les silences lourds, les regards absents, et pourtant je suis là. Je fais semblant. Les mots se ressemblent d'une chanson à l'autre, et pourtant je raconte une histoire différente. Les émotions s'assemblent pour parler entre autres d'une vérité au fond qui reste en suspens. Je garde le sourire, même à genoux, dans l'ombre des jours. Je tiens le coup quand tout est gris, quand tout devient flou. Je continue d'écrire même sans parler de nous. Je trace des lignes sans lever mon stylo. Je me résigne à écrire de nouveau. Et même si je tombe à genoux, j'écris même sans parler de nous. Dans le silence pesant qui me lasse, j'attends gentiment que l'on s'enlace. Et les mots se ressemblent d'une chanson à l'autre, et pourtant je raconte une histoire différente. Les émotions s'assemblent pour parler entre autres d'une vérité au fond qui reste en suspens. Je garde le sourire, même à genoux, dans l'ombre des jours. Je tiens le coup quand tout est gris, quand tout devient flou. Je continue d'écrire même sans parler de nous, sans parler de nous. Sans parler de nous.